Ni nongni bagwi kaisa video belai no naithok twi phai tongo. Chini mama batija song bai chwng kaisa video tisamani karon wngkha chwng kaisa bahai khe Sprite chwng competition. Borok nwngmano borok tinjona ni bisingo sabo sikang paiwi Sprite nwngmano. Tei bwswk nwngmano borok Sprite, borok tinjona. Naitoni tabuk borok bottle hanai, bottle khosadi. Kaisa, kaisa. Khuluk di, khulukma pore ang disimo ready hino, ophuru nok nwng di. Buji kha da? Borok metha khuluk bai de. Khuluk kana, khuluk bai de. Khuluk maya kho. Thik ase. Ready, yakron de. Start nwng mankha. Aste aste khe nwng de. Bo tinjonani bisingo sabo sikang nwng mano nai di. Jotono soman soman ku, kebo bisi nwng maya ku. Aste aste khe nwng di, kuno tais kwrwi, sab sikang nwng mano hinwi. Aste aste khe nwng di. Yango, yango khe masa harchi gosi tongkha nwng mangla kha hinwi. Yango masa harchi gosi tongkha. Tei yang khe har gosiya. Rin tongo bo. Bo belaino chikon tiya mani chikon ta hinwi bono belaino kora. Nwng maliya. Yango bahai nwng maliya. Hingkai thik ase, kon turi bottle. No bottle sa bisi nwng ma khanai kena. Turi bottle. Sabo first, second, third. Jotoni first wngkha obo bottle, obo yango, phaidi bwskango. Iko naidi bo, bo jotoni bisi nwng mankha. Hingkai tei kisa kom, kisa khipka bo, hai phano kok kwrwi. Yango second tongo, bo. Nwngkha motamuti. Tei aboni bisingo yago kotorma bono asuchi gana phaidi, bwskango. Gana bwskango phaidi. Bottle romdi. Naidi ko bo asuchi. Bo nwng maya, jotoni kom nwng mano.